ថារដូវខ្ញុំបិណ្ឌតែងតែទៅវត្តទោះជាក្រខ្សត់ក៏អត់ហ៊ានខានមានបាយមួយវែកសណ្ដែកមួយចានទៅវត្តអត់ខានត្បិតខ្លាចញាតិជេឧទ្ទិសឲ្យប្រែតប្រងខ្លួនខ្លះទៅប្រយ័ត្នធ្លាក់ផ្លូវទៅប្រែតដោយគេស្លាប់ទៅជាប្រែតមិនអាចដឹងទេតែខ្លាចជាងគេគឺប្រែតទាំងរស់ញាតិញោម លើហើយលើប្រែតទាំងរស់ហ្នឹងរឿងឲ្យទៅប្រែតធ្លាក់ទៅប្រែតយើងក៏ដឹងទេតើតែខ្លាចជាងគេខ្លាចឲ្យប្រែតទាំងរស់ព្រោះញាតិទៅប្រែតយើងបានមកធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសជូនមកនេះគឺមកដើម្បីសាងសេចក្តីល្អជាមួយនឹងពពកការីជនដែលជាជនអ្នកមានគុណបានធ្វើទំនុកបំរុងឲ្យក្នុងកាលមុន ហើយមកនេះគឺមកដើម្បីសងគាត់ព្រោះក្រែងលោកគាត់ទៅកើតប្រែតទៅកើតនៅរស់ហើយយើងវាមិនបានដឹងថាគាត់ទៅកើតឯណាណាញោមប្រពៃណីពុទ្ធសាសនាយើងមិនដឹងថាគាត់ត្រូវកើតឯណាម្ដុំណាទីណាកន្លែងណាហើយបើបានដឹងថាគាត់ទៅណាកន្លែងណាវាស្រួលតែយើងវាមិនដឹងព្រោះតែមិនដឹងហ្នឹងហើយបាននាំគ្នាមកធ្វើពិធីកាន់បិណ្ឌខ្ញុំបិណ្ឌ ដើម្បីឧទ្ទិសឲ្យអ្នកស្លាប់ប៉ុន្តែឧទ្ទិសឲ្យប្រែតប្រងខ្លួនខ្លះទៅប្រយ័ត្នធ្លាក់ផ្លូវទៅប្រែតដូចគេស្លាប់ទៅជាប្រែតមិនអាចដឹងទេតែខ្លាចជាងគេគឺប្រែតទាំងរស់ណែញោមអត្រង់ដែលថាមនុស្សគេថាប្រែតទាំងរស់យ៉ាប់តិចហើយញោមព្រោះវាមានមនុស្សមួយចំនួនគេថាមនុស្សសាក់ពេតតោមនុស្សសាក់ពេតតោនេះមុខក៏មនុស្សដៃក៏មនុស្ស និយាយក៏មនុស្សភ្នែកក៏មនុស្សតែការរស់នៅចិត្តកំណត់ឯងដូចសត្វប្រែតអញ្ចឹងហើយចុះប្រែតតែម៉េចកណាមិនដែលឃើញប្រែតថាអាត្មាក៏អត់ដែលឃើញដូចញោមអញ្ចឹងដែរប៉ិនព្រះលោកសំដែងប្រែតនឹងវាមានរូបរាងចេះវាមានរូបរាងចុះហើយប្រែតនឹងម្ដុំណាថាប្រែតនឹងវាអត់មានប្រកាសថានៅម្ដុំណាទេ ដោយនៅក្នុងតេរោកតសោតដែលលោកសោតតេរោកដេសតថនទេសានទេសាំងឃាដាក់គេសោចៈទ្វារពីហាសតថនទេអកន្ធវាអ្នកសកាំងខរាំងពួកប្រែទាំងឡាយមកហើយកានផ្ទះនិញាតនៅគិតថាជាផ្ទះរបស់ខ្លួនខ្លះឈរនៅមាត់ទ្វារខ្លះឈរនៅមាត់ចដាខ្លះឈរនៅរបងខ្លះឈរនៅផ្លូវបៃជាបីនៅផ្លូវបៃជាបួនឈរហ្នឹងគឺឈរ ដោយសម្គាល់តាផ្ទះនោះគឺជាផ្ទះញាតរបស់ខ្លួនកាលមុនហើយញាតរបស់យើងមិនដឹងញាតតាំងពីណាមកញោមគិតមើលឥឡូវយើងមើលប្រែតជាញាតបបាទពុទ្ធវិសាញោមធ្លាប់ស្ដាប់ធម៌នឹងច្រើនហើយធ្លាប់ជុំបិណ្ឌនឹងច្រើនហើយប្រែតជាញាតបបាទពុទ្ធវិសាដែលមកទទួលផលអំពីបបាទពុទ្ធវិសានេះតាំងពី92កាប់មុន ហើយដោយទោសទោសតែបាយមុនលោកបន្តិចបន្តួចទេញោមមិនទោសអីដល់ថ្នាក់ជីលោកប្រមាទលោកជីម៉ែជីឪទាត់ម៉ែទាត់ឪទេគ្រាន់តែបាយមុនលោកព្រោះដំបងឡើយរៀបចង្ហាន់លោក 84,000អ្នកគណរៀបចង្ហាន់លោកប្រសង់ច្រើនអង្គញោម តើរៀបទៅកូនចៅជាអាយុមអាយុអាញាអាយុអាញាជារំហ៊ាន ក្រោយមកក៏លួចឲ្យកូនចៅទៅហើយវាហូបទៅបាត់ញុំទៅលួចទៅដល់ឃើញលោកមួយឆាន់នឹងអត់ឃើញអីផងស្អែកលួចទៀតដល់លួចទៀតទៅអត់ឃើញស្អីផងស្អែកលួចទៀតយូរទៅលោកឆាន់តែឆ្អឹងហ្នឹងញុំអញ្ចឹងពេលរត់ដងឆាន់សរសាច់សុំហូបឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់កាលណាដោមោតម្ដងឆាន់ឆ្អឹងឆាន់អីម្ដងទៅក៏លោកមិនថាមាត់ ស្មានតែគេធ្វើម្ហូបចឹងមែនសិនចឹងមែនគេនិយាយទៅលោកខ្ញុំស្រួលបដៅសឹងអីហ្នឹងដាក់អំបិលយិតអំបិលដាក់ម្រេចយិតម្រេចយិតម្រេចដាក់ផ្អែមដាក់យិតផ្អែមដាក់ឆ្អឹងយិតឆ្អឹងហ្នឹងទៀតទៅឆាន់អស់ទៅយូរទៅឃើញដូចជាមិនអីជាឆាន់ឆាន់ទៅចេះតែធ្វើមុនលោកចឹងទៅស្លាប់ទៅទៅប្រែតងអស់ខ្ញុំ 84,000នាក់កាលណាទៅប្រែតហ្នឹង 84,000នាក់ ហើយទៅប្រែតស្មានតែទៅមួយថ្ងៃហើយមកវិញទៅប្រែតអស់92កាត់
Đó. Hay mà cắt nó sman tờ pram thế. Mà cắt mẹn pram thế phỏng. Mà cắt chứ đã ấn nhộm. Lúc ốc bà mai anh chứ. Ốc bà mai dược. Dược thmo đa sốt. Thmo sốt đấy. Sko thmo đấy không? Ờ, thmo sốt đấy. Tật tưng mà dối, bà đói mà dối, cùng ra mà dối. Dù một hơi mà rơi cho năm ơi mà nu mà nẹ vô sẽ bay từ chút thmo nâng rồi. Ờ, thân ông tầm hôn thmo mà dối. Chút rồi hốt đó. Tại thmo nâng sắc, ờ, bàn chú mô tham mà cảm. Chưa ra anh ạ. Cho cao sở bi cắt nâng nhóm kết mơ bảo man mơn bảo man liên bảo man cao chiết. Còn là bài môn lộp xo so, tựa cao bệnh chẳng nghe nhóm kết mơ. Bạn này ta chưa ra hơn nè. Rồi hốt bảo cắp trong cái đó hay tập hoa tựa cắp ni. Chưa bảo bốt cao của sàn thổ. Tựa đó xua bảo ông nhóm bàn là hạ bò để hộp tê khliết nè. Ất miên ấy hộp tê bàn tê khliết nè. Bảo sở má xam bốt cao nó bảo ông trông tra thả. Không xa xa nào tập thạc cột ni. Nẹ mình ban ở hạ bò để hộp lại. Chàm mơ bộ bốt cơ rau đi tiết đời. Ở tiết ạ. Bộ bốt cơ rau đi tiết. Cao nịa kẹo mở nô. Trạch đằng lang không lâu. Bà đây tầng ơ nụ ọt ở hạ tiết. Tử dung tử sạch. Tử tu su bre. Bà bật bà ông. Xa xa nào bà ông ni. Không bà ông ban ở hạ bò để hộp tê. Phong trông tra tha sát sát tha tha cột ni. Mẹ tầng lái khám yên tê. Chàm mơ bộ bốt cơ rau tiệt tử. Đó bộ bốt bởi niêm ca sở bạc. Sama sam bốt chỉ ông mà chắc ca hát lãng khăn ông lô. Nôm khăn ni chô tài xua bệ tiết thả bọc bất phong. Sát sát phong ni khu nhóm phong ba nà ha bò đi phô tê phong. Thả hát tê. Chàm mơ bộ bốt cơ rau tiệt tử. Chẳng là trăm bộ bốt mà đoan đi xong phải chạy bạm nhôm mẹn mà khai thế nè. Bộ bốt mong ở dụ buôn mơn cho nằm. Bộ bốt mong ở dụ pi mơn cho nằm bay mơn cho nằm. Để bàn chú bộ bốt mà đoan. Đó là bếp bè sở má xăm bốt dương đó nghe nhôm. Nhìn nhôm ấy. Bè dương đó nghe. Nè bè dương đó nó bè dương đó. Hay là bè xăm mà nạ cô đâm. Bọn tra đăng khăn ông lốt. Bài chô đồ xô tiết thả bọc bệnh bọn. Khăn ông xa xa nạp bọn ní. Khăn ông bọn bàn hạ bò đi phô tế. Bài đồ mê đồ phía trông tra thả. Nghe tầng lái nâng bàn hạ bò đi phô phái. Khăn ông xa xa nạp thả cột ní. Tì nhít rồi bọn nẹ. Cứ bài bát bọn bì xa. À lâu dừng kết mở. Dừng vô có rương đang dừng vô một kết. Bờ. Sạp thơ tờ sạp hay kết bàn sạp tới thơ bổ ruộng. Hãy bỏ ọt kết nóng ọt bổ ruộng đi. Nhưng kết mơ, để hao tài nhít bỏ bỏ bát bông bởi xa. Cao sở bi cạp hơi nóng dừng rộp nóng vật trâu dừng xây hình quát. Trâu dừng đôn môi dây mẹn đấy nhổ. Ọt tê, cao sở bi cạp hơi. Chân trâu dừng tụt môi á, thả ọt đài. Mình đang để trâu chỉ lút chỉ ly, trâu dừng mách bỏ cao sở bi cạp hơi. Hay thả trâu chỉ nhít. Tớ ba non khu nia tớ dung sợi nó chết vãng. Đà thầm ai lực tớ đó có tớ sâu thạc. Bài tầng lai màu hai căn tớ này nhít. Khla tớ cho khá bài rồi bong tớ. Khla tớ cho khá bài rồi xóp tớ. Khla tớ cho khá bài mọt bụng ôi. Thay bình chênh xùm lên dạng ní dạng nô. Đòi kết thác khuôn nâng ấy trâu cả hà. Tớ ban. Tớ ba tớ mở xa lư tổng đăng đăng xùm lên mân lo chẳng có. Dược ở đường này tự tu su bre. Nơi nó vắt về lũ vọng. Bọc bất bóng đó chùm ra. Ta xùm lên ấy tâu bóng rùm khan. Nhược nhạc khla sợi. Đôi chỉ miên là hai chỗ bốc xót. Ai khla tiết bình chênh nó xùm lên cua ở khla. Còn trông tra tha mà hà đi. Nhiết rồi bóng mà hà đi thôi. Cứ chỉ bret để ớt à hà ớt cao sợ bị cặp thôi. À lâu nhôm kết mơ. Trâm tay bài môn lô bẩn đăng tư nở rũ ôm. Bài tóc mà lăng ngay cho dương à lâu kết ở mạch nhôm ạ. Dương mình hô bài môn lô tê bẩn tay khlắc ai chê bẩn mát nẹ miên sân lên á nhôm.
cái lô chỉ lom mọt ấy chẳng tới chỉ mài lê như chẳng tới thì bầm chẳng đến vậy đam luộc nẹt miền sân lê chẳng tới tại khla khba thông tử mang sọ đô khang khang cả đa là lính tại khla khluôn khua mọt sư rùi đôi một chôn tại khla tiết trâu tốc về tình nia ọt à ha hay tê sna chẳng đất kìm sâu chưa tê ồ chưa tê trường chưa xa ngọt tốt đăng này nhôm à lâu một toàn tư được khi nha tớ đăng trạp nhôm là mách mẹ đấy nhôm thôi tớ ba bây chân tớ xùm lạp tớ sát đây chân tớ thôi một bơ ba bây chân tớ à nâng cùng ba nè lưu đấy nhìn nhôm lưu ớt chẳng ai bàn thả ủ tư hồi prét prong khuôn khá tư phải giác tớ plơ cao prét đôi kê slap tư chì prét mai đăng tê tại khai chuyện kê cứ prét tầng ruột bài tử ruột nâng ấy để ruột hay cầm nết đôi sạt bài đó nè nhổm cầm nết đôi sạt bài này cứ ba này tham mình từ tôi dọc hết mình từ tôi dọc phật mình từ tôi dọc nơi sực đây là sầm đạp luôn tề bây giờ mà sam put nhiệt nhôm phong sầm đây là không tham ở bật rốt lơ ba sĩ ca mà nè mua ốt tơ ra ở ba sĩ ca nhiệt nhôm ấy dù bê chứ cơ mở tờ mục đội soi ỏi đạp thò mục rít bàn rô si thu quá nhổm đạp thò mục chú rô si tăng ai và đạp thò riêng khăn tiết rô si khát đây bờ nhờ nhâm nhờ nhem mục mọt xa át bát rô si có đợi trẻ chô chấp chấp chân đáy nhổm và ấn xâm đánh bởi rục lờ mình nộp mình nẹ chú mô thạp con nẹ tần nữ thơ ca cho môi sẽ thấy một số mà nẹ sẽ thấy nơi con đi chỉ cứ ngày mối mà hào sọc kỳ lên nẹ khát tờ đất kỳ xâm đáy nâng không được có và đi chía có ạ nửa nhát ai nẹ tầng ọc nê nâu nó có nó xâm ra hết đồng ban ở các đầm bấy nâng đau lên đau cổng xa nơi chẳng tờ chẳng sẽ thấy lưu tầm đăng nắng có hào nẹ bẩm ra khăn ông tia thần là na miên chết trong tờ đa cầm san khla có tờ đà rồi hốt tờ đà bọn nạ mối có kết tha bọc bật lột sẽ thấy kê nẹ đa lên sẽ bái nắng ba là kê nẹ miên tru ập tê hay mà sao nè khăn ông mà cha ọt miên tru ập phóng tờ đa sẽ bái cho mối kê chẳng bày cát chẳng tờm cao tê đó bà tư một cái này tư nát cho nhóm kết xong sẽ thấy si chân bà to tiền sẽ thấy nó có prom tử ao si chân bà to tiền tử nhộn đó si chân bà to tiền tớ bán vô cô vô tập chua sợ đài nâng sẽ si chân kê ai tập chua sợ đài bà phê để dì ta ai nha bê đòn mau đòn về lia vô cả hai ở nhóm phong nơi việt sài ắt bàn từ lên mà hao sập nè khát từ đất kia nó không về ngay tê thì dễ dùng pi bẹ sợ đấy bớt nhổm tưởng từ trên pi nửa rốt sầm mạ bắt từ trên pi nửa rốt sầm mạ bắt cua nương ăn được cua nương nam môn kia chứ còn mờ mờ tao khơi pon nạn nương phe để dí cua ăn được cua chớ cua cua ăn được cua môn kia có nị môn thơ đầm nào tớ cả lại chua sài nâng tớ đào cả lại chua sài nâng tớ có cùng nâng cọng đam chơ chết cả lại chua sài rồi bỏ bọn nạ nâng bọn nạ có khơi nhìn bè xà rây bột một cùng trọng nâng khơi nhìn bọn xâm lăng cho xâm lăng lãng bà hai bọn khoa chơ stôn nè chơ stôn nâng chơ chạ thơm mình nhá nhó nào chơ stôn nè tớ chơ chạ thơm mình hãy có vọng đo ở tầm đoàn tức đo bằng phong tức mà đang ở lô khoa khát tức từ dốc đoàn tức và khen lô tử đòi khuôn anh có đo về ọt miên ấy thơ tiến bàn tin đập bản năng này thơ năng sợ bay nó sợ bay nhau đó khăn ông chết năng đôi sợ bay đi chơi đi khăn ông ca thơ năng bây giờ đây bốt nè lô bị cha đã ná thả bảo sân ná bà mà anh chô tớ phê để dì bỏ bọn nạ máu mình chụp đi chỗ ta bận bàn khăn ông được cầu tới chẳng chạm đọc bê kì chênh máu đang tới chụp lửa mông
Ta con chỉ bàn thờ tiên hay nâng ạ nó cứ nâu sẽ đây nó ta đó bộ bộ nẹ chỉ đẹp là nâng mơ ta khơi tùm nào bọn niên nâng màu hơi có lột và đạp bà chỉ vô chô ta không nâng có bẩn bàn nẹ đó là bê đó tạm phá lưu ấy nhô mẹ bộ bốn rồi bà bọn nạ nâng khơi nhìn bà sở đầy bột đời khôn ấy nhưng kết thả áo nó bê đã ấy chụp xa mà nạ nẹ miên sắl tại mình miên tây ở tiên nó không đầy bê đã miên tây ở tiên không đầy tại mình chụp lộ sọ à lời chụp từng lốt ai tây ở tiên miên hời là ông bạch vô ở đây đấy đạc bạc lộ của ọ thơ thế mà đạc bạc lộ khai ở đây khẳng nẹ thờ bốn khai ở đây dân đáy nhộn đồ dương chân đáy môn thơ bôn đấy đã thử khnia chân đáy nhôm mấy bầm thử khnia đôi hiền màu đáy nà nhôm nọ và màu lụi lẹ đôi hiền tầng trung ở mấy và toàn là miên chất nó xa mà khnia miên chất nó đòi bồm đôi xa mà ta thấy đôi khnia bà này niên nó ngọt đấy hả bà đây khăn ở khăn ta thường mấy dự bê lên tí ta đạc bạc lô của ọ ta thấy ọ 200 là thơ tiết ta nó khơi nè, bà cót chỉ ca thơ bôn ní cứ bôn nạ nâng xe nó bà cót chỉ khăn ngay bố hô bê bái nữ ọ khổng lăng ngay khuyên bái tà ná bè khăn có đại chất là nâng đạc bạc hơi tà lọc tử vinh nâng thơ vinh chân đạc bạc lộ đạc đó là bê đạc lộ mô ngay lộn lơ của hoa hờ rì á nhớ đã nê đã chọn khoát bà ná yô bà sĩ ca bà nâng cho lục chọn cầm nết ba lốt lục chọn khoát ta nâng tục bò đi phô khla tại niên nâng bàn tu ta bò bật lục mà cha lục mà cha ạ nụ cú rùa xùm rạp khá nhóm cả ná với bàn cháy tập bê nâng đi tại ả ná cốt nụ vô ọt cháy tê bà bê nâng cháy tê bà ná cốt ọt cháy chẳng bạch ạ nụ cú rùa tê sọc chết đời khá nhóm cả ná cháy ả ná cốt phong bàn chữ cơ bàn chia lùm ba bạn chia mà si chú kê thôi nhóm kê về đời xa cả môn bán thôi tiên nâng tả chân bánh ạ nửa cửa nhóm cửa nà tê lô mà cha hai sọc chết ai nhóm cửa nà bán thôi tiên phòng đã ở tớ nhóm nhóm ấy đã ở linh nhóm ở xa linh đã tịch đã hỏi có bệ xa đây bốn lô thơ nơi sẽ đầy ạ nằm mô tình yêu ấy chạy tăng ba thể tăng tôm mà hăng khắp của mê vẹn sẽ mây trở tốt sẽ cái đầy vật thân à rồi bò nẹ dần ná xong bò xùm rách đôi sẽ cái đầy bà thân à cho ở đang bò khá lấy rồi bò bà rà hôn lục ai bò hôn chăng ấy niên ní cờ rút ở đây tôi lọc tập tiệm với nhóm khai bà đầy khăn tớ thơ à ha mà đoàn tiết ta tật thớ đây nó mơ tới đôi con màu hơi đạn cô đạt đừng con lấy cha mơ pleu của pon cha mơ tới một khơi màu đầm khơi máu coi ai cô chơi đang nhổm còn coi ai cô chơi đang tất lụa tờ anh niên đi rút đặt đây đặt trường bàn thơ hai màu sầm đau đổ ở đây đặt không chết cơ ta và con chỉ vào đây khăn ai tại vào đây khăn dạng na và khăn cho rút dây môn vào đây còn mọi vào đây dây môn thường mình dây ở toàn môn của mọi còn mọi vào đây khăn tớ tớ ban tớ đo cả lại vào đây khi ở cầm lang là vơi tớ có phải bò nga nhom sông tô bò thường mình bạn chỉ dư nè tập hai em và nắng lên khăn ấy nhôm nè nhôm nọ việc khai tập đó là tập bẹ à tập bẹ đó và khăn và tập đó bò phải em là ô chắc lên nhá nhôm bảy kê đây ta thắm má rồi chụp đây đó bò ai bò nhôm sông tô nhôm đăng tài dư nhôm đăng tả bò nó vợ cầm lang hai và để mau tam plu nó chụp luôn và cha sửa đây bớt mình nghĩ bạn thơ tiên tế bỏ nhóm có vô cả hai nâng đạc bạc lô bỏ chứ xong bọn cũng khăn công xong ba ấy ở đây nó lưu tới đạc bạc lô bỏ tớ vốn nhóm ý bọn kịch thầm mập rực tớ hơi không biết đạc bạc lô bạn đã đoàn tức đoàn ấy ôi lô bỏ chứ stôn chứ ấy ôi lô à lâu ba
Ôn anh ban đã bát lô khoai xong chạy chùm này bọn nâng pi ôn anh ban thơ phong. Nế tôi chỉ chê tôi vinh tới nhổ. Mà nó kì khắng. Kì xong chạy bọn o tới nhóm kết mực. Chạy bọn tớp ở đây nó kì ôi bọn nó vinh đáy. Kì không thơ mà bất đức hỏi. Chùm môi bà sở đây bọt đáy. Chạy tớ chạy máu mình toàn bàn bài nháy. Và ổ khổng láng có cao dọc lư vô bồn nâng lụa tớ. Nè, ọt miền bài tự kỳ tới bà chạy bốn lụa tới nhớ hôm nâng khoai cổ trơ nâng tự. Tờ lụa tớ đăng khuôn vào vinh, nè, vì yên sử vang mơ tờ vi sơ đài. À sơ đài đẹp chua hai nó. Kì hai ạch đầy chắc hay nhôm ấy. Ạch vầm ná hả? Ờ, mẹ liền mụ vầm ná hả? Nâng, kì hai ạch đầy ạch vầm ná chắc hay. Sao tôi mơ tôi vẫn lên tôi chỉ đấy với tôi chỉ bỏ mệt rồi vậy nhỉ? Hai bộ bôn này mơ. Tôi bộ bôn mơ tới đôi mệt dần đại. Nhớ đôi mình tốt chết cái lô ở cổng lăng tê chơi sổ văn nê chơi tôi chạp đầy đang mơ mơ. Chạp đầy nó với đầy đang tôi chỉ mệt rồi nhỉ? Bộ bôn mà chạp có tôi chỉ mệt. Hãy ở bôn kroi vì sài tổng ơ lên tôi chỉ mệt tổng ơ đang thử mách nhôm kịch mơ. Phải bà chết đấy và mệt tổng ơ cục của lại nhẫn nhỉ? Bà nè, đừng tục rồi nè, thế vậy anh lo là cỏ nhớ mẹ nè. Nếu ta là bê chơi ra hình chân bích kết á. Ai nha, chạy vì em ở đây, mì sốt. Chẳng nói khuyên tôi tui bởi đi chiến á, nhớ mẹ. Tôi tui bởi đem hạc sạch bởi bát bởi bởi xa nâng. Bỏ bật bởi ông. Mình đang chỉ hai phê đây tế bởi ông. Nhóm bởi ông, cỏ đoàn đẹp chua sợi hơi. Tại đó ổ khổng lăng bệnh đi một tích đốc nghệ lăng vinh sợi tôi chỉ mê hả tôi tổng ổ. Chân xong bóng nôm à mát nôm con tốp ấy vô rồi tê. Vô tôi đặt mê vô tục chia sống bát rốt. Đầm bây bóng co sang và tê chết. Ở toàn vô ở tục luôn anh tê. Khai chết nó ổ tít. Chọc chết áo ấy tôi bóng tục co sang chết. Bởi đi chết nè chát ở mát ôi tôi đặt ở mát khóa với khâu đại. Tớ vừa lôi đạ cả bao, tớ vừa lôi đạ cả bao, đạ cả bao khla đạ tê khla đạ cả bao khla đạ tê khla. Tớ là bê là nè đạ tê đạ đạ tê với tư giờ mía giờ mà vẹn. Tớ đạ cả bao tớ giờ đây giờ tớ ngó nhổm. Tớ đạ cả bao tớ giờ đẩy. Mà nè giờ mà đạ cả bao tớ giờ đẩy. Mà nè nó đạ cả bao tớ giờ đẩy. Tớ đây giống mà đôi ăn mía mà phải kê tròn á nhổm. Bà bọn nạ tròn là nhóm vô đáy bọn ọt bàn mía tơ dựa đầy. Chẳng quát của xa bà bị tà lỡ. Nè đồng nê. Đồng đầy bọn này anh cắn nó xong rồi tơ dựa mía cho. Tôi là mà cha kê bà bọn chẳng tơ dựa mía vinh tử. Chẳng tơ kê ai bàn mía nế nhộm. Bà đi chia khơi sự đầy lọ nâng trọp xong bà bọn nạ chả đàn bế có. Lớp bọn nạ nâng tơ chia sự thay mây tơ. Nè bàn chia sự thay dựa nhộm. Đó là bê lăng sẽ thay thầy mày. Ất bỏ bóng ca thơ tiên tê về chuộc chú môi nâng bê sở ma xam bố tiết nó. Rất ơ rưng tại thơ tiên khăn chiêng môn. Trọp sầm bạch của miến. Bê bà đặc kỳ hạ cạ của miến. Tiên của miến thơ thơ khăn chiêng môn. Bàn con sơ đầy môi. Bà đầy của bồn nâng bàn con sơ đầy môi. Đại chú mô tha ốt tà ra. Ốt tà ra ní bàn đôi chết tiên. Tăng vì vậy mình mà thoải khuôn chiều ba sĩ ca rồi hốt. Chẳng tăng bị cổ ma đây. Tăng bị tốt mà. Cứ kể hào niên tha. Út tờ ra ô ba sĩ ca rồi hốt chẳng ai. Kìm đá hào mi hào cả tiêu với đây nhông. Vợ kể hào tay ô ba sĩ ca út tờ ra. Ô ba sĩ ca út tờ ra kể hào tên chắc. Đó là bê là dụ đọc của mối. Bê nhờ rụt bê nhờ riêng trang miên xoa mây nhông. Kê khang được cầu học sinh kê màu sau đây ta đăng tớ có prom priêng mệt đà bệt đá có ai tớ kê tớ thầy khang sấy ta nơi khang pro sao mày nó bởi mày dưỡng ca hói pro mà nơi khang sấy thầy đó là bê dưỡng nơi ẩm rịch đi nơi khang nát nơi cho sẽ được kê ở kê chọn nơi và kê nơi cát cao tớ kê lệch lệch tớ kê chọn nơi lưu mít lưu tớ và nó không tức nơi đâu ai được kê chọn nơi nát nơi cho. Tại sao mày nó ca hơi xa đây từ nơi khang bà hoài. Ta từ nơi khang bà hoài. Đây là nét khí nha về ọt miên xa mát ta thế nha nhộm.
Tại chăm mà bà đây mà cha tự thệ tiên đại thơ lộ đại thơ anh cung. Xây gọi đại thơ đây. Ai niêng nế nơi chủ môi bày đa miệt đa bỏ niêng thơ tự thơ bọn. Đó thơ tự thơ. Sẽ cái đây là thơ tự thơ. Tiên thơ ấy. Ai tự nơi chủ môi kia đại văn thơ ấy nơi mà sống. Tại nơi mà sống chẳng có. Ngày mỗi sống bà đây tròn à. Nhìn nhóm đăng niêng ổn ra sống thầm ấy chứ. Ê bật đắng ơi lúc ai mà tê đấy, tê luôn đây bạn đấy. Đó. Nên đang xong ở đây chứ, bọn à. À lâu khi nhóm xong bê cái lá khai đồng bay thơ tiên chùm môi sạc mà nạc nhóm. Hay khi nhóm xong từ chua, chua xây mà nẹ để rụng sát. Lơ kê nó có đông đi chứ cứ nê. Ai mà nâu cho mùi bong, còn đo bong, nhóm xong mà cách đồng bay tật phơ tiền. Tớ xong ở đây chẳng ta, ở đây nát đây cái bạc để xài mẹ nế nhộm. Mẹn mẹn nhộm. Bà xong tớ với tớ chua xa đây mùi tiết, ai mà nâu cho mùi hỏi, tớ nó nát, bảo nát cái bạc để xài mẹ nế. Đa xua bảo mơ tớ. Bà, tớ bảo nát bạc để xài. Niêng mà nẹ chmô niêng sẽ ở đây mà. Niêng sẽ ở đây mà nó sát nha nhôm. Nhôm ơi. Sát á. Sát nền tên phân đăng mốc ở mạch cao một toàn đùi khỉ. Phân đăng ở sát. Vô cơ bì bì chè mò ta sát chờ. Sát á. Nó khôn ông nó co nó nà nà. Trong mốc nếp nếp nền niêng. Sẽ thay na con bởi đi chia na máu. Hồn niên giờ xảy ra cả mẹ. Khân ông mùi giúp cư dô bị kế mùi bọn cả hạp bà nạ. Hay mà bọn cả hạp bà nạ nâng vừa mên tùm lấy. Thay thuê đong bì mà bọn đồ la nhận nhông. Thay nà. Chẳng là na có kế. Kế khơi rụng niên ngay sở lanh khơi rụng niên nó xa. Tại là bê là hai niên ổn tả ra. Nên mình lấy tờ chuôn niên nó ngồi xa chiên khuôn nè. Phố cà nà sát chiêng khốn. Và còn thì vào đây sọc chết đây. Hay bà vô màu sát. À cơ đọ chiêng bộ bôn tế. Xong tôi hoài. Chúng bó cực tập này lúc đôi thamai ấy chọp hoài. Bờ tỏ sát. Chẳng vào đây nó có bà đồm tới nhóm. Nên ổn tờ đá có tờ thơ tiền tờ. Hay nên sẽ đẹp mà nên nâu cho môi vào đây kê cái chua màu. Thay môi bồng riêng trăm thơ tiền. Nhưng chết là thơ ấy thơ rõ ngay ấy. Đó ngày mỗi cái bông đâm tực đỏ. Cầm đau tực đỏ. Tực đỏ thả nó nhớ. Cầm đau tực đỏ nó. Và chân lê cho môi nâng sâu sở lấy thơ. Chẳng hành xâm ra bởi kênh lô. Aon plom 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 bay tỏ. Chân năng ấy phó nó. Và chút mục chút đây tỏ. Và lạc chung. Bây giờ là lấy lấy miếng chung ấy ta. Giờ là lấy miếng ấy nhớ mấy. Lấy miếng ấy là cái đạp phách chê. Chân phách chân. Nếu đọc sài lâu có lên sâu miên đấy nhóm nếu bị khám ai. Bạn nếu tam đọc sài chùm cái chìa sài ai cố đột ai cố ấy chẳng thương. Cái áo phlom về cái đau bó vừa chùn chê tức là chùn vừa bỏ lạ bình mục niên ổn tà ra nữa nghe. Và đây cái nâu cho nâu bộ mặt bằng ôi tia nâu cái ớt mơ bộ bôn kê. Tỏ khơi bộ bôn kê bỏ lạ chùn bỏ lấy chẳng kẻ nhâm cái sao chả kê chẳng hết đấy nhóm. Ai nên sẽ đấy má cái chua màu sắc tớ phải chán cho môi vào bôn kê nó. Tớ phải chán là ở đây đứng cho môi niên con tớ ra nó. À cái sao anh đạp vào bôn kê xó hả kê. Cái khơi vào bôn kê và lạc chung áo plom plung chung chê chung cho. Nhưng ngày nay tớ khăn về xe mạp ở đây ai men tên nó cái chua màu xó. Đó. Chênh tăng tăng bị cái lây nâng tớ cái lây cái đam tức đỏ. Cái lây niên con tớ ra bông đam nâng. Tôi đó đoàn là tôi đoàn bông phu nâng á nhộm. Đoàn bông phu nâng một chạc lưu khá bà liên ổn tử ra nâng thơm. Tại đây hôm nay nên mê ta chết. Rồi bà liên ổn tử ra, ớt cà rau ớt khẩn. Mình miên sẽ đây cùng nôm tròn cùng nôm chùm mùi. Sau đó tôi về tức nâng về lên cà rau về tôi về tức thì chạy tớ nhộm. Nói tôi dình chè vinh tử. Bạn tích lên nôm khá nên lo lên nhé và bán đấy nhóm. Tên cái lô ấy chọn xa đôi cái lô đôi ổn ra ấy.
Hồi ư vi đâm tôi có đau về bụng mà sao tôi không nhóm mất nhóm thư mê ta chết đã ư vi ấy. Công chú phải luôn lùi sạch ó. Mẹ nó tờ ra đi dương ổn tờ ra ổn tê. Sao tôi về tờ đi thì chị ạ. Lương tì bi vô mà sao tôi tiết. Thì chị ạ tiệt. Tự mẹ bẩm rao tầng ổn nâng khơi niên sẽ đẹp mai một phương chẳng có chạp niên bàn. Vì phong đom phong. Niên nâng tờ khoát kê tiết. Thầy nè tầng lai cũng thôi bạc niên. Niên khi nhóm chuôn màu tê. Còn mấy khi nhóm mặt bàn thôi tiên chỉ mỗi nè tầng lai tê. Đời xa khi nhóm chuôn niên móc đầm bấy. Nơi chỉ mỗi xoa mấy khi nhóm. Niên ngày nay bạc đăng khôn khó hóa nhóm sở đệ mà. Mặt vài cùng niên xong tô niên xong. Xong mặt ôn tô. Ở khi nhóm phong. Thơ mấy khi nhóm là mơ côn khi nhóm đăng côn. Thạc khi nhóm mặt tô tê. Tờ xong tô bày đa khi nhóm tơ. Smart a song to bay dan, the song to lo ponnats a tay, no? Bay dan and cuba potn yum. Long nian nang the chuba pot. Ta the chuba pot bang some dine at cow tay net chine cow tang. At sa tong sa to nay chine, cheat neck at the young. Tien nay net, side chain nearly cat via tit nang. At cow tay net chine cow tang. Say kaday crowd. Rùm ngọt ban đòi ca mình khao. Bạn này là khăn rùm ngọt ban đòi ca mình khăn. À xa thông xa thủ nia chỉ nế. Cứ xâm đau từ lớn. Bộ cô đầy chỉ sọc bữa rõ. Rùm mê tranh nó bộ cô đầy chỉ. À sọc bữa rõ. Chị nê cả ta để giang tiên nê nê. Bộ cô đầy cổng nánh tranh ban đòi ca ỏi tiền. Sạch chê nia là cả vía tị nàng. Bịa cổ họ. Ai tranh ban đòi dương dây bịa bật. Vâng, xong đây anh chẳng. Chẳng thò mà đá dương thò bà cơ hội. Ai cho anh bán dương dây bịa bật đơ. Chẳng cho nè nè cơ hội dây bật đơ nhóm. Vâng, xong đây thò nâng hai. Xong đây chọc niên bán xong đạch thò. Còn màu niên sẽ đệ má chụp bà nhóm. Chụp khăn kê ai thơ tiên này. Chỉ sợi ca miền mên bằng sợi thơ tiên. Thơ tiên nâng vừa. Đạc bàn quán nâng đạc bàn lột nâng rõ ngay. Ngày mỗi niềng đang chứ đã bạc lộ. Bây chỉ lộ rồi nó. Bóng chia và thoi chôn mà ông nó. Mà bần bạc. Mà khơi rung xùm ra niềng tờ vĩnh xăng lộ nhộm. Ồ tờ chút lộ nó tiết. Chẳng xa tê có dạp đấy nó nhộm. Bọn ơi tờ đòi về nâng niềng thử màu. Thử đã bạc lộ lộ bọn ơi đòi về thử màu. Mà đó cho mà bê niềng chứ á. Sẽ mà chứ. Ăn bàn tay khôn, ăn bàn phê ảy da, bàn thơ sọ, bàn thơ mục mọt, bàn thơ ấy. Vì khẩu năng mà bàn bà tôi lọc tôi đoàn vọt mình tục bàn bù, chạy bài, chạy ấy thế, sang khổ phùi khô lập. Ất thơ khôn sát, lắng mồm thơ khôn đăng mạch thế. Chỉ là nơi cao tục tại anh chẳng hết này nhỉ? Ê kê này Ất đang ở đường phó, anh ấy cao tục khổm khôn nó cất mở. Cất lắm, sau này bà có dạp đấy, mẹ này nhỉ? Ờ, dạp lột nâng đại. Ờ, ấy đó là bê bê nè, bọn chí điệp. Sẽ mà nó chư, thật lạc luôn, sạp tử. Đó sạp tử, bê sạp mà sạp bốt đang là bị khô ơn nâng chọp đời sạp rõ niếng. Lừa sạp tử, niếng nó thơm mà giúp mà bọn cả hạp nạ. Chẳng đọc bê sạp tử, ở toàn ai vô khám áo nhân vô tử nà tế. Sọc chết ai nè, tầng ọc nế đánh thay để thơm sạp lành. À lâu đó mà con khá bà nạ vô đó. Hay niên đang xa lạp bát đấy nhộm. Mình nè tính này nhộm tiên mà. Mình nè tính mà không mau chảy. Chẳng bà mà con át nè tính bà ca. Bà ràm rơi. Thảo vậy cho bẹ cả đá lại cho tờ lấy lươn nè. Bà ràm rơi át nè tính tiệt. Bì rơi. Bì át nè tính mà rơi át nè tính. À lâu ai tờ tê. Ai tờ tê át vô điên nhộm. Nè, mà nữ về miền tầm lấy tầm nâu rùa tê. Xong phải chạy bạp nhôm chăng hay nhôm nè. Lư tế nhôm. Mà nữ về miền tầm lấy tầm nâu rùa tê. Ta sạp hơi, ai tầm tê kê ọt vô tê. Mà cứ tầm sọp sọp tớ vừa ăn chương sạch chú rung tiên. Chú rung kháy ngọt tớ kê phê cho sạch lụa. Mà nữ ngọt tớ vừa phê sạch lụa. Áo pinh phùm hay nhôm. Mên là nai vô tê. Chẳng về miền tầm lấy tầm bên mà nữ nâu rùa. Thì khâu nâng hào tự. Phong hào tự nên nâng vô được cho. Khâu nâng prê xe mò sàn bạc đấy. Khâu nâng nâng.
Đó bê bay bốn ngay về hàm về bỏng. Tạng xô mà nếu bị khâu. Nên sẽ để mà nó xa tiết tế. Bà bật bỏng lên xa thời. Khởi như thế, rụt xa nâng rụt bỏng chăng á. Rụt xoay chăng á, rụt rụt lôi chăng á. Bị cha đà na, bị cha đà na tớ bán xùm rách. Bởi đấy á, à đà hạt tớ. Khởi đấy nhau. Đó, chẳng khi lột chọp chùm bẹt nửa rút, dột rút xoay nâng bà bà cha nà tớ, xâm rạch thọ tớ. Chẳng hạt mà bà chạy bạp nhiệt nhôm, nó không chùm đôi xảy cái đây lõ, rồi bỏ niên ốt tờ ra. Đằng bây chia, con nắp bà giói xâm rạp nhiệt nhôm bà cha nà nà. Thơ mách cầm ai khuôn ai tờ bà đây tầng rút. Tôi dặn mách cờ đôi. Miết đa bày đa chỉ nè xâm rạp tờ thế, khuôn ai nè thơ bón tờ chùa bà đây. Bà đây ạc bàn bón bàn ta sọc chất chlít thơ bón. Kê khăn, kê sùm ba, kê vô tực đó khá đau. Cũng bông tệ bú vô mà chạy lưu khuôn dàng nà. Pê để chạp kê ban hơi mình vay mình đâm tê. Sọc chết non kê ơ tử chú bê. Nước khơi đà ca nà tử chú bê. Kê bà cót đôi khá nhông đai hai. Bà cót chìa mên sùm ba tật thê đôi khá nhông đai hai. Bà cót chìa mên sẽ đầy lõ đôi khá nhông đai hai. Đó, à nâng tầng ơ nâng cứ ban chia bởi tiếp xâm rạc nhiệt nhôm bởi cha rả nà. Tầng ơ nê đòi bánh nha, chia bởi xe, đòi vô ni sao mà nè xì ca rạ. Đó, dừng vô bởi cha nà, dừng thơ nó khăn ông càng bánh chung bánh nâng tớ. Đàm bay ấy chia bởi giáo ích đòi nẹ xa lạp. Ở tư ơi nẹ xa lạp hai khôn ai bàn bọn ngồi xa lạp. Mình tớ bài đôi kê tê, mình tớ nở ruộng đôi kê tê. Bạn sẽ đặt thơ, bạn xong xăl, bạn thơ tiên, bạn cử rút. Bạn hả rất là trái bạn giấc, bạn hả rất là trái gì tìm bằng. Và tư ai bạn cứ khuôn bằng khuôn xảy trên đấy. Mình tự đôi quạt tê, mình tự cắt bạn, mình tự cắt nở rút tê. Bạn hả nhóm bạn xong xăl, bạn hả nhóm bạn thơ tiên, bạn hả nhóm bạn sẽ đặt thơ. Xong hạ nở mô tình nì. Tỏ hả lực thà tam lục tí tầng à chọc. Rồi đầu chùm bánh. Tay tay tử vọt. Tùa chia cọc xót. Có mình hiền khan. Miên bay mùi vệ. Xâm lo mùi chan. Tử vọt ạch khan. Bật khai nhiệt chi. Ôt tư hỏi bạch. Prong khluon khlah tâu. Kom aoy thleak phlâu. Kaot praet doy ke. Slap tâu chea praet. Mình nghe đăng tê. Tai khlai chieng ke. Cứ praet tiang ruo. Nam mô tịnh đi. Nâng ca xong đây thọ chọc bần này nhôm mình cho nói lưu lúc và khát dân này xong nhiệt nhôm và phê tô đòi sự đây ạ nó cửa chung bố nhôm gần này thơm áp hiếp nè xong đây và thọ phòng mình nâng chọc thọ xong lực bôn cổ xong bà màn và kênh chung bố bật cửa chà đi ca bôn chạc cửa bó ông khăn ông vật thơm ràng xây chun nhiệt nhôm bút bò đất sát tông ó nê bàn chơi mộc có đôi chia bàn sát đạm tam rồi dạc xài ạt bật thô xong bàn có cóp tình năng bút bò đất bò bật bò bút chì ông mà chạc đọc bà xa buôn bà ca dũ văn nạ sọc khá bật lẹ bật rôm ta xong bạc bây mà đô tê bật đà bật đất bìa nhiệt nhôm bật thân à dạy nà xong rạch đôi xì kê đầy bật thân à á nô mô tình nê Ất nằm mô tình nê bôn Ất nằm mô tình nê mẹ phát Ất nằm mô tình nê Ất giang sang kỳ bê nẹ sử mát tá Thô tê sá ná sô nằm mát tá chọc bà nè ánh Ê văng